Tripura dophani bo narang, chini takhuk okra Biren Tripura no ang koinai kok kisa narwkna bagwi. Tini Kharchi mwtaini jotono khabai khubai khulumkha. Tini i sal chini Kharchi mwtai. I Kharchi bo tini simi wngmaniya, onek kwcham chini Kharchi mwtai. Je Kharchi, chwng je Kharchi mwtai, chwng jotono sao chini chini dophani mwtai. Kintu chwng o Kharchi mwtaino takbo rom naru tongo. 2000 ba 3000 bosorni simi chwng o Kharchi mwtai khlai tongo. Kintu chini o jante chwng siyani, siya twtwi ba siya bade khai chini mwtai watai tongmano bui aste aste dominate khlai tlang thang tongkha. Bahai khai chwng chini Kharchi mwtaino twma hinwi chwng ringo chini kokbai Subrai, Hachukma, Songroma, Kalia, Goria, Mailungma, Khulungma, Lampra, Noksungma, Burasa, Twibungma, Ama, Thanirao, Banirao. Kintu buini dopha bo phaiwi borokno bumung slai khibkha. Tamo Shiv ba Hor, Uma, Hori, Lokhi, Saraswati, Kumar ba Kartik, Ganesh, Brahma, Prithibi, Samudro, Ganga, Agni, Kamdev, Himandri. Othocho chwng sao chini kok bai bui phai bumung slai khibkha. I jinista gula chini ojante, chini tongmung chamungno bui slai tong. Ei jinista chwng khub wansukthai dorkar, bono chwng sithai dorkar. Chini bumungno slai khibio. Hachwk tongmani borok bono nini porbot ba oi tau, athor mura, borom mura khe bumung slai khibio. Twisa rangchak no suna sura slai khibio. Chini mwtai bumung se slai khibkha. Chwng sisi sirwkya. Chwng bo boni loge loge o Uma, Hor, Lokhi, Saraswati se khatung lai tong. Othocho chini kok bai chwng bono Mailungma, Khulungma, Twibungma, chwng Ganga puja se hinani loi wngo. Chwng Khulungma ba Saraswati puja hina se loi wngo, Lokhi puja hina se loi wngo. Chwng kintu chini kok bai, chini mwtaino bumung khuwi chwng probab bistar khainani o bono chwng wansukjakya ba chwng siya. Tabuk chwng tabuk sika, i jinista gulano chwng ma khlainai. I je chini chibrwi ba kharchi, kharwi je mwtai chibrwi kharwi tongmani pore chini Maharani Hiraboti bono tlangwi risa phingwi o misi rokno tubui, jar jonno misi bokhorok o je kharchi mwtai dai tong, bo chini ekta protik ba symbol. Hwnkhe chwng sana naio o jagao kisu kisu ongo wngkha, jeta Bijoy Manikyoni amolo 1532 ba 1532 theke 1563 sono oro Banglani je Sultan Suleiman bo Tripura rajyo Parbotto Chottogramno dokhol khainani bagwi bo borok rohorkha, bo wansukha. O somoini bini senapoti Mohammad Kha, tai bwswk borok rohorkha, 300 sohosro ashwarohi korai juddha rohorkha, 10 sohosro podatik soinno rohorkha dokhol khainani bagwi. Sei somoi chini Tripuri soinnorok Mohammad Khano mechengkha, khabwi tubukha, bo bono chini i je kharchi mwtaio tubui noroboli khlaijakha. Chini i kharchi puja bo age Norboli wngo. Bo chini o kok Rajoshi boi dai Rabindranath Thakur bo salangkha bono bondo khainani, ebong Maharaja Birchandra-ni amolni age theke bono mwthakjakha je Norboli khaina. Takbo ekta chwng khwnango kubui de aida. O Kharchi puja o hani murti khai tam. Age rogo ei je Buisak Asar masa phaka phaikhe musle phai hinwi kirijago. Tamo o Kharchi puja o borok tanai chwrai khoklangnai bono. Hingke je chwrai rok kaham kwchwng obono khai tanjago, je chwrai hamya, mokol kisa derajak, yakung kisa hamya, bono khai Kritodas seleng khai narwk tongjago, oro sebai khlai. Obotwi hai kok tongo. Hingke chwng ei je chini i ongo daiwi je Kharchi puja tabuk o Kharchino chwng muitor mala rwnai chini Maharaja khaiklangmani Kharchi ke. Bono bo tabuk chwng kichu kichu khetre chini bumung bo chwng swlaijakha. Ang swkang chwng jehetu Hindu dhormo, Hindu dhormo hisabe jemon ani bumung Birendra, bo thik wngthaiya. Karon chini bumung bo chini kok bai wngthai dorkar. Chwng bono khlaijakya. Hoito age chwng bono uansukjakya na, chwng tabuk uansukha, chwng bono chini kok bai bumung ma narwknai. Jemon ang sana muchungo, Khristan rok chini slaiwi 300-400 bosor age Mizoram borok khlai Christian. Kintu borok tamo, borok ni sanskriti no bo romlaro. Boni bumung tamo? Laldenga, Joramthanga, Lalthangwala, bo borokni bumung. Nok kwrwini bumung sano Dalung rok, boni bumung tamo, borok bo Christian, Saikhuma, Nantingkhuma, obotwi bumung. Hingke chwng Tripura rok le Christian wngkhai twma bumung narkha, John, Christopher, Philip, David, tamo bo. Thik ya bo. Ang kha kaio, chwng chini je dhormo pha khaidi, ani identity, ani tongmung bai, ani bumung bai sinijakna nangnai. Ang bini bagwi tabuk tini oro aro kaisa kok sathai kwlaio. Chini Kharchi puja chwng chini Tripura, Tripuri somaj joto chwng jara Kokborok sanai rok jotono chwng o mwtaino mani. Chwng tamo khai pun tamo. O pun bahano tabuk kisu kisu borok rok o pun bahano chaya. Tamo chwng chaimaya bono. Ari chini porompora, chini goima goipha khai thangjak, chini Maharaj khai thangjak, chwng bono twmani khibinai? Ang bono ma khibisinai, ang chamiya bono. Ari nwng je dhormo bo thangdi, Naga rok borok Hornbill ongo khlaio. Borokni ri kangwi borok Hornbill hu hu hinwi borok mwsalaio. Boni culture no romnaro, chwng le chini culture kwchwng khe bo risa se twi ye bwsago. O tai onno se kangnai. Bo to chini culture ya. Chwng culture, chwng thansa hwnkhe tongmani, chamani, chwng jotono thansa wngnai, jotono loge twina nangnai, jotono chini porompora no rom mala rwnai. Bo wngkha de chwng sao, chwng jotono thansa, kintu karjo khetre ulta palta wnglai. Ang sana muchungo, bini bo joto tini oro Kharchi khagamni dino jotono takhuk bukhuk rok, okra chakra rok phaijak. Chini oro eminent writer Naresh da, Naresh Chandra Debbarma, bo chwng bo hai tei borok kwrwi chini Doctor Sudhir Chandra Debbarma, bo hai Tripura rajyo mane dedicated Tiprasani bisingo doctor je khai phaijak, bono to ani chwrai rok jokhon chwrai phuru bo hoito muitu kwrwi na, sob somoi bini rwsa ang tlang tlang phunu ani chwrai rok. Hwnkhe i obostha borokni dedication, bongni je dophani bagwi, jatini bagwi borok je kam khlaio, ebong chini kokni bisingo sobche prominent, eminent writer hwnkhe chini Naresh Chandra Debbarma, bo puilan simi soikha. chwng bono sothik babe mulyayon khaimaya, haibabo tini i jagao bo phai manjakha, chini omtwi hai jagao bono belai belai hambai. Tai kaisa ang Khotriyo, Tripur Khotriyo Somaj rwna muchungo, borokni je i je program khaimani bisingtwi chini moddhe je ekattobodh, chwng chini moddhe je thansa, bono rom larwnani borokni je ichha shokti, bo khaimani bagwi ang belai belai borokno hamjakma rwo. Ang tei bisi kok lok liya, tei onek borok phainai tongo, Maharaj phai sokpaiya kho. Jotono khabai khukbai kharchini mwtaini jotono khulumwi ani kok samani oro pairkha, khulumkha.